Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udzubika minan nar. Alhamdulillah ya ikhwan wa akhawati fillah. Di siang hari ini kita kembali tasmiyul hadis min faslus salis fi ma'hadina Ansarus Sunnah. Alhamdulillah sudah bersama kita Ananda Muhammad Ilham. Kaifa haluka Ilham? Masya Allah. Alhamdulillah. Ya, insyaallah kita akan dengarkan bacaan setoran hadis dari Muhammad Ilham. Ya. Untuk mengefisienkan waktu yang ada, langsung saja kita dengar setoran hadis dari Ananda kita. Semoga Allah berikan kemudahan. Tafadhal. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kalimatan khafifatan 'ala lisan sakilatan fil mizan habibatan lir rahman subhanallah bihamdi subhanal azim muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah man haqqun nasi bi salati qala ummuka qala sumaman qala ummuka qala sumaman qala ummuka qala sumaman qala summa abuka muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa dhanna fa inna dhanna ahsabul hadis muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal abada la yatakallamu bil kalimati yanzilu biha fin nari abada bainal masyriq wal maghrib muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna wa yagharu wa gharatu wa ayatul mu'minun ma harrama wa muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al umratu ila al umrati kafaratu lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah wal muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala at-tasawwum syaitan fa idza tasa'aba ahadukum falyardahu mastata'a fa idza ahadukum idza qala hada'i kasyaitan muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-sa'i al-armilati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah wa hasibu qala wa kal qa'im la yaftiru ka sa'i la yaftiru muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibul muslimin min nasabin wala wasabin wala hammin wala adanin wala adan wala ghammin hatta syauqata musyaqqa illa kafaru wa bima min khatayahu muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslimin 'alal muslim khamsun raddu salami wajabatul maridi wa tibau janazati wajabatud da'wati wa tasmiyatul asyati muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man syahida janazata hatta yusalla falau qiratun wa man syahidaha hatta tudafanu falau qiratani qila ma qiratani qala mislu jabalaini azimaini muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma'aban nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'amun qatun in istahahu akala wa tarakau muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wajibatin nari bisyahwati wajibatul jannati bil makari muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yaumal jum'ah ansit wal imam yahduru faqad lagauta muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laula an asyqa ala ummati la amartu bis-siwaki inda kulli salati muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wailul lil aqwabi minan nar muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kama yaksal ladzi yarfa'u ra'sahu qabla imami ayyuhawwilahu ra'su imari muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
Man goda ilal masjidi aw raha adda wa lahu fil jannati nuzulan kullama goda aw raha. Muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqina salasun idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumana khana. Muttafaqun alaih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala minal ka'bain minal idari fa finnar. Rawahul Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu alladhi shalla fihi ma lam yuhdis taqul Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Rawahul Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man abah. Qalu ya Rasul la man ya'bah. Qala man ata'ani yadkhuluna al-jannah wa man asani faqad abah. Muttafaqun alaih. Rawahul Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qalat rajulun li akhihi ya kafir faqad ba'a bi ahaduhuma. Rawahul Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lillahi asyaddu farhan bi tabati ahadikum bi ahadikum bidallati idza wajadaha. Rawahul Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhuluna al-jannata la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minun wa la tu'minun hatta tahabbu awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum afsus salam bainakum. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-salatul khamsu wal jumu'ah ila al-jumu'ah wa ramadan ila ramadan wa hafiratu ma bainakunna idza jatunibatil kaba'ir. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala afdhalus siyam ba'da ramadan syahrul wa muharram afdhalus salat ba'da salatil faridah salatul lail. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man taba'a qabla an tatama asy-syamsu min maghribiha tabawwa 'alaiha. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khudhu syawarib wa khulqul liha khaliqul majusa. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la an aqula subhanahu wa walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alaihi syams. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man hamala alayya silaha falaysa minna wa man ghasyana falaysa minna. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza mata al-insanu qatan anhu illa min salasin illa min sadaqatin jariyah aw ilmin yantafa bih aw walidin salih yad'u lahu. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tentang takin lakinu mautakum la ilaha illallah. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatsa fi amrina man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man da'a ila hudan kan lahu min al-ajri mislu hujuri wa man tabi'ahu la yaqul dzalika min hujuri syai'an wa man da'a ila dalalatin kana alaihi mislu asami wa man tabi'ahu la yaqul dzalika min asami syai'an. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna wa yaqulu qala wa tabaraka ta'ala ana agni syurakai anis syirki man amila amalan asyraka fi mai wa tarakta wa syirkahu. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tentang salawat man shalla alaihi wahidan sallallahu alaihi asyran. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullul muslimin alal muslimin haramun damu wa malau wa ardahu. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
ma naqasat sadaqatin min mali wa ma zada wa abadan bi afin illa idza wa ma tawadu ahadu wa illa rafa'wa. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal ghibah qalu Allah wa rasuluhu wa alam qala dzikruka akhaka bima yaqra qila afara'aita in kana fi akhi ma aqulu qala in kana fi akhi ma taqulu faqad iktabatahu wa illam yakun fi bahattahu. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sabaqul mufarridun qalu man mufarridun ya Rasulullah qala adz-dzakiru wa katsiran adz-dzakirati. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna wa la yanzuru ila aswarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqaribun inna syaitana yakfuru minal baiti alladhi taqra'u fi suratul Baqarah. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhuluna al-jannata man la ya'manu jaru bawa'iqah. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqrama yakunu abdun Rabbi wa sajidu faksuna doa. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tentang menuntut ilmu. man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa bi tariqan illa jannah. Rawal Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Orang yang saling mencintai, bagaimana keadaannya di akhirat kelak. inna wa yaqulu yaumal qiyamah aina mutahabbuna bijalali yauma udhillu fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza uqimatus shalah fala salata illa maktubah. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunyatu sijnul mu'minin wal jannatu kafir. Rawahul Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa raddun. Muttafaqun alaih. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ahabbu a'mali ila Allah ta'ala adawma wa in qalla. Muttafaqun alaih. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man nazara an yuti wa falyuti wa man nazara an ya'siya fala ya'si. Rawahul Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tasubbul amwata fa inna qad afdhu ila ma qaddam. Rawahul Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha qalat anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yad'u arba'an qabla zuhuri wa rak'atayn qabla ghada'i. Rawahul Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna mastata'a fi sya'ni kulli fi tuhuni wa tarajjulihi wa tanaqulihi. Rawahul Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru wa ala kulli ahyan. Rawahul Muslim. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala rakatul fajr khairun min dunya ma fiha. Rawahul Muslim. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna rizqa la yakunu fi syai'in illa syana wa la yunsau min syai'in illa zanahu. Rawahul Muslim. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. An Anas rawahul muttafaqun alaih. Anna Anas radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslimin yakrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayran aw insan aw bahimatun illa kan lahu bihi sadaqah. Rawah muttafaqun alaih. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba ayyabsatu lahu fi rizqihi wa man salahu fi asari rizqihi wa yunsa'alahu fil asari falyasil rahimahu. Muttafaqun alaih.
An Anas radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Muttafaqun alaih. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Asiru. Yes. An Anas radhiyallahu anhu. Nama 4. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innamas sabru inda sadamatil ula. Rawahu muttafaqun alaih. Kalau ini hadis tentang apa? Hadis tentang apa? Innamas sabratu Tentang sabar. Oke, sabar. Oke, 65. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yatba'ul mata salasun fayarji usnani wa yabqa ma'ahu wahidah yasba'u ahlahu wa malahu wa amaluhu fayarji ahlahu wa malahu wa yabqa amaluhu. Muttafaqun alaih. Kalau ini tentang apa? Tentang 3 perkara mengikuti orang mati. Oke, ya lanjut. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Rahul muttafaqun alaih. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Hadis 67. Kan hadisnya ini tentang meluruskan shalat. saw sufufakum fa inna tasyatas sufufi min iqamatis shalah. Rawahu muttafaqun alaih. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna wa la yarda anil abadi an yakula al-aklata fa yahmadu alayya aw yashraba syarba fa yahmadu alayya. Rawahu Muslim. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tentang tanda-tanda berimannya seorang itu la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilai min walidi wa walidihi wan nasi jema'in. Rawahu muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yazalu Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil laili witran. Muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seorang laki-laki yang ma yazala rajulun yas'alun nasa hatta ya'ti yaumul qiyamah laisa fi wajhi ud'atul lahmi. Muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzi tafutu salatul asr kana witr ahlahu wa malahu. Muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimu akhu muslim la yuzlimu wa la yuslamu faman kana fi hajati akhihi kana wa fi hajati wa ma farajan muslimun kurbatan farajahu anhu min kurbatan min qurabatin yaumal qiyamah aman sataral musliman satara yaumal qiyamah. Muttafaqun alaih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi memegang pundak. Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yankibihi faqala kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abilun sabili. Kalau ini hadis tentang apa? Tentang jadilah kamu di dunia sebagai Apa? Sebagai orang asing atau Oke, 76. An Aisyah an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala az-zulmu zulumati yaumil qiyamah. Rawatul Bukhari. Oke. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam
qala al-muslimu man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajirun man hajara ma nahawa anhu. Rawahul Bukhari. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullul muskirin khamrun wa kullul muskirin haramun. Rawahul Muslim. Kalau ini hadis tentang apa? Hadis tentang khamar. Oke. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala abarru birri ayyasila rajulun udda abihi. Rawahul Muslim. An Salim an abihi radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la hasada illa fisnataini ar-rajulun atawahu qur'ana fa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahari rajulun atawahu malan wa yang kifuhu ana al-laili wa ana an-nahari. Muttafaqun alaih. Kelas? Alhamdulillah, syukurillah kita sudah dengarkan tadi bacaan hadis dari ananda kita Muhammad Ilham. Alhamdulillah sudah sampai menyetorkan di hadis ke-80 sampai hadis 80. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga ananda kita diberikan kemudahan untuk melanjutkan hafalannya, bukan hanya sebatas sampai 80 ini. Dan kita juga memohon agar ananda kita diberikan keistiqomahan untuk tetap selalu memurajaah hafalannya, baik itu hafalan hadis, terlebih lagi hafalan Qur'annya, untuk senantiasa diberikan keistiqomahan dan kemudahan untuk memurajaah hafalan-hafalannya. Dan kita juga memohon keberkahan, semoga dengan ini bisa memberikan kita kebaikan dan terkhususnya kepada kedua orang tua ananda kita, terlebih lagi di yaumul qiyamah nantinya, insyaallah. Demikian untuk siang hari ini dari kami. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.